Pemirsa, umat Hindu ring Kota Denpasar ngamargiang Rahina Jagat Galungan. Daweg galah semeng, umat Hindu sampun mataki-taki antuk nglaksanayang pangubaktian ngangge sarana banten sane kakawitin saking pura kulawarga, paibon dadia puseh desa kantor Pura Sad Kahyangan. Anut seseleh tim liputan Bali TV, daweg galah 7 semeng, krama sampun ngawit pedek tangkil ring Pura Agung Jagatnata. Jan Banggul Pura Agung Jagatnata Denpasar Ida Bagus Saskara maosang, pangubaktian kakepah dados tigang palet, inggih punika ring galah semeng, tengai, miwah sande. Ngenenin pamargin protokol kesehatan, paiketan dane sampun nelebang becik daweg pangawit pandemi COVID-19. Nanging daweg makatah galahe lintang, pawatesan inucap sampun katedunang. Sane dahat kaurati inggih punika krama setata nyaga jarak, ngangge masker sakadi sane sampun kauduhang olih pamangku pura. Majeng umat Hindu sane sampun wusan muspa, mangda sisan dupa wiadin canang kagenahang ring genah sane sampun kacumawisang antuk ngraksa karesikan pura. Protokol kesehatan tetap diterapkan kepada pemangku-pemangku yang melaksanakan tugas pengayahan di Pura Agung Jagatnata. Sementara bagi masyarakat, walaupun pada saat ini pemerintah sudah agak melonggarkan tentang protokol kesehatan, kami tetap menghimbau agar tetap memakai masker, menjaga jarak, dan, apa namanya, mencuci tangan sebelum masuk ke pura. Tapi kembali lagi, itu semua kesadaran dari pemedek atau masyarakat Ulun Sembayangan, sehingga kami tetap berharap semuanya bisa berjalan dengan baik dan lancar. Ring rahina Jagat Galungan, ketah krama marerainan ring wewidangan suang-suang. Asapunika taler, kapanggih margi-margi ageng saha peken kahanannyane sepi. Toko-toko salantang margi taler akehan tutup ring rahina Galungan puniki. Saputra, Bali TV.